baiklah. Video kali ini kita akan membincangkan bab 6, yaitu persamaan linear. Apakah yang dimaksudkan dengan persamaan linear dalam satu pembuli ubah? Persamaan bermaksud suatu ayat matematik, contohnya X tambah 3 sama dengan 5. Oke. Ini adalah contoh suatu persamaan. Oke. Apa pula maksud linear? Linear bermaksud huruf atau pembuli ubah yang digunakan dalam persamaan tersebut mempunyai kuasa 1. Oke, jadi X tanpa apa-apa kuasa bermaksud X kuasa 1, yaitu linear. Oke. X kuasa 2 ialah persamaan kuadratik. Oke, kuadratik. Oke, apa itu satu pembuli ubah? Satu pembuli ubah bermaksud hanya satu huruf saja digunakan dalam persamaan ini. Katakan saya ada contoh lain, X tambah Y tambah 3 sama dengan 5. Oke, ini ialah persamaan linear dalam dua pembuli ubah, yaitu X dan Y. Oke, pada kali ini kita akan tumpukan kepada persamaan linear dalam satu pembuli ubah. Oke, baiklah. Kita pergi pula kepada penyelesaian persamaan linear dalam satu pembuli ubah. Katakan kita ada contoh yang pertama, yaitu X tolak 8 sama dengan 5. Oke, penyelesaian persamaan linear dalam satu pembuli ubah bermaksud kita dikehendaki mencari berapakah nilai X. Oke, jadi penyelesaian ini akan selesai sekiranya kita ada X di sebelah kiri ini dan semua nomor-nomor lain berada di sebelah kanan, atau X di sebelah kanan dan semua nomor-nomor lain berada di sebelah kiri. Oke, kedua-dua keadaan ini boleh diterima. Oke, jadi bagaimanakah kita akan menyelesaikan soal yang pertama ini? Oke, caranya sebenarnya sangat-sangat mudah, yaitu kita akan pindahkan negatif 8 ini ke sebelah kanan persamaan. Oke, dan perlu ingat, apabila kita pindahkan suatu tanda, tanda itu akan berubah. Oke, positif pindah ke sebelah kanan, dia akan bertukar menjadi negatif. Negatif pindah ke sebelah kanan, akan bertukar menjadi positif. Darab bila berpindah ke sebelah kanan akan bertukar menjadi bahagi. Dan bahagi pula bila berpindah ke sebelah kanan persamaan akan bertukar menjadi darab. Oke, jadi ini ialah panduan untuk kita buat pengiraan ataupun pemindahan nomor-nomor bersama tanda. Oke, jadi negatif 8 kita akan pindahkan ke sini. Dia akan menjadi tambah. Jadi X sama dengan 5 tambah 8, dan X sama dengan 5 tambah 8 ialah 13. Kita telah menyelesaikan soalan yang pertama ini. Oke, bagaimana kita hendak menyimak sama ada jawaban kita betul atau tidak? Oke, kita simak. Yaitu dengan cara mengambil nilai X tadi itu dan masukkan semula ke dalam persamaan asal tadi itu. Oke, jadi X ini adalah persamaan asal kita dengan 5, dan kita akan masukkan X ke sini. 13 tolak 8 sama dengan 5. Oke, 13 tolak 8 ialah 5, dan sedia ada di sebelah kanan ialah 5. Oke, sekiranya seimbang, sebelah kiri dan kanan adalah sama, bermaksud jawaban kita adalah betul. Oke. Oke, baiklah. Kita teruskan ke soalan yang kedua. Oke, 3X tolak 2 bersamaan dengan 7. Oke. Di sini kita ada dua nomor yang kita perlu pindahkan ke sebelah kanan, yaitu negatif 2 dan positif 3. Persoalannya, menentukan nomor yang kita akan pindahkan terlebih dahulu ke sebelah kanan, sama ada negatif 2 ataupun 3. Panduan umum ialah nomor-nomor yang jauh daripada X, paling jauh dari X, akan dipindahkan terlebih dahulu, manakala nomor yang dekat dengan X akan dipindahkan kemudian. Oke, jadi saya akan pindahkan negatif 2. Ingat, negatif 2 ke sebelah kanan akan menjadi positif. 3X bersama dengan 7
tambah 2. Oke, tambah 2 ialah 9, dan di sini kita ada 3x. Oke. Dan lepas ini kita akan pindahkan pula 3 ke sebelah kanan. Oke. E darab B bersamaan dengan EB. 5 darab dengan 2. 5 darab dengan E akan dapat 5E. P darab Q bersamaan dengan PQ. Bermana di antara E dan B ada tanda darab, di antara 5 dan E ada tanda darab, di antara PQ ada tanda darab. Begitu juga yang berlaku di sini, ada tanda darab di antara 3 dan X. Bermakna apabila darab berpindah ke sebelah akan menjadi bahagi. Darab akan menjadi bahagi. Oke, jadi X sama dengan 9/3. Oke. Terdapat calon yang membuat kesilapan dengan meletakkan negatif di sini. Oke, yang mana jawaban itu adalah salah. Perlu diingat, X tadi, 3 tadi, berpindah ke sebelah kanan disebabkan oleh tanda darab. Dan tanda darab itu bertukar menjadi bahagi tanpa mengubah tanda di sini. Oke. Kalau kita perhatikan negatif tadi, yang di atasnya tadi, pindah ke sebelah kanan disebabkan oleh tanda negatif tersebut. Dan sebab itu dia bertukar menjadi positif. Oke, jadi X sama dengan 9/3 bersamaan dengan 3. Oke, kita telah menyelesaikan soalan yang kedua. Kita teruskan kepada soalan yang seterusnya, yaitu nomor 3. Kita ada X per 4 tambah 5 sama dengan 8. Oke, di sini pun kita ada 2 nomor yang kita perlu pindahkan. Tambah 5 dengan bahagi 4. Oke, seperti yang saya nyatakan awal tadi, nomor yang kita perlu pindahkan terlebih dahulu ialah nomor yang paling jauh dari X. Jadi kalau kita bandingkan positif 5 dengan 4, maka 5 akan dipindahkan terlebih dahulu ke sebelah kanan. Di sini kita masih ada X per 4 bersama dengan 8. Oke, positif ke sebelah akan bertukar menjadi negatif. 8 tolak 5. Oke, jadi X per 4 bersama dengan 8 tolak 5 ialah 3. Oke, kita belum selesai. Kita akan pindahkan bahagi 4 atau per 4 ini ke sebelah kanan pula. Oke, di sini kita ada X sama dengan 3 darab 4. Oke, ingat, bahagi atau per pindah ke sebelah akan bertukar menjadi darab. Jadi X 3 darab 4 bersamaan dengan 12. Oke, kita telah menyelesaikan soalan yang ketiga. Oke, baiklah. Kita terus kepada soalan yang keempat. Kita ada X tambah 5/3 sama dengan 6. Kalau kita perhatikan, soalan yang keempat ini ada persamaan dengan soalan yang ketiga. Untuk soalan keempat ini, seperti yang selalu saya katakan, cara pemindahan ialah nomor yang paling jauh dari X terlebih dahulu. Oke, biasanya untuk soalan berbentuk macam ini, sekiranya per ini panjang, bermakna 3 akan dipindahkan terlebih dahulu. Sekiranya per pendek, macam ini, seperti dalam soalan nomor 3, maka biasanya 5 akan dipindahkan terlebih dahulu. Jadi dalam soalan nomor 4 ini, kita akan pindahkan 3, karena jauh daripada X. X tambah 5 bersama dengan 6 darab 3 bahagi atau per pindah ke sebelah bertukar menjadi darab X tambah 5 bersamaan dengan 6 darab 3 ialah 18. Oke, dan kita perlu pindahkan positif 5, 18 tolak 5 bersamaan dengan 13. Oke, kita telah menyelesaikan soalan yang keempat.
Oke, baiklah, kita sambung soal yang kelima. Soal yang kelima, langkah pertama kita perlu kembangkan terlebih dahulu 2 darab X 2 darab 5. Oke, 2 darab X bersamaan dengan 2X, 2 darab 5 bersamaan dengan 10, dan di sini ialah 7X. Oke, langkah seterusnya ialah kita akan asingkan sebutan yang serupa dan tidak serupa. Dalam soal ini kita ada 7X serupa dengan 2X dan 10X tidak serupa dengan yang 7X dan 2X. Oke, jadi pilihan kita ialah sama ada letakkan semua sebutan yang sama sebelah kiri dan letakkan semua sebutan yang lain sebelah kanan, ataupun letakkan semua X sebelah kanan dan yang lain biarkan di sebelah kiri. Oke, seperti yang saya telah nyatakan awal tadi, penyelesaian persamaan linear boleh dibuat dengan meninggalkan X sebelah kiri dan yang lain sebelah kanan, atau sebaliknya X sebelah kanan dan yang lain sebelah kiri. Oke, jadi tidak kisah sama ada kita letakkan huruf-huruf di sebelah kiri ataupun kanan. Oke, sekiranya saya pindahkan 7X ke sebelah sini, dia akan sama sebutan dengan 2X. Saya akan pindahkan lagi positif 10 ke sebelah kanan, sebab 10 tidak sama sebutan dengan 2X dan 7X. Dan saya memerlukan 2 langkah untuk buat itu, karena pindahkan 7X terlebih dahulu dan kemudian pindahkan 10X. 10. Saya juga boleh buat satu lagi cara yang lebih mudah, yaitu dengan memindahkan 2X ke sebelah kanan untuk bersama-sama dengan X, 7X, dan membiarkan positif 10 sebelah kiri, dan saya telah mengasingkan kedua-dua sebutan yang serupa dengan hanya menggunakan satu langkah saja. Jadi, saya akan pilih untuk pindahkan positif 2X ke sebelah kanan. Di sini masih ada 10. Oke, positif boleh dipadam. 7X positif 2X pindah ke sini akan bertukar menjadi negatif 2X. Oke, 10 sama dengan 7X tolak 2X ialah 5X. Oke, ingat ada tanda darab di sini. X bersamaan dengan 10 per 5 X bersamaan dengan 2. Oke, kita telah menyelesaikan soalan yang kelima. Oke, kita teruskan kepada soal yang ke-6. 3 per 4 X tolak 2 bersamaan dengan X tambah 1. Kita dapati dalam soalan ini juga kita ada 2X. Ini dengan yang ini dan sama sebutan. Dan sama dengan soalan yang kelima tadi, kita perlu gabungkan sebutan-sebutan yang sama tersebut supaya kita boleh ringkaskan. Oke, jadi saya akan pindahkan negatif 2 terlebih dahulu. 3 per 4X bersamaan dengan, dan X pula saya akan pindahkan ke sebelah sini. Oke, negatif X 1 tambah 2. Oke, di sini ada 1X bermakna 3 per 4X tolak negatif tolak 1X. Jadi 3 per 4 tolak 1 bersamaan dengan 3 per 4 tolak 4 per 4. 3 tolak 4 ialah negatif 1. Jadi negatif 1 per 4. Oke, di sini kita ada negatif 1X. Jadi perlu tulis X saja per 4 bersamaan dengan 3. Oke. Kita belum menyelesaikan soalan ini. Sekarang kita akan pindahkan pula bahagi 4. Ingat, bahagi 4 ke sebelah bertukar menjadi darab. Jadi negatif X bersamaan dengan 3 darab 4. Negatif X bersamaan dengan 12. Oke. Dan kita mesti selesaikan negatif itu juga dengan cara
membahagikan dengan negatif 1, dan ini juga kita perlu bahagikan dengan negatif 1. Apa-apa yang kita buat sebelah kiri, kita mesti buat sebelah kanan supaya seimbang. Negatif dengan negatif akan menjadi positif. X per 1 akan jadi X. Di depan 12 ada positif. Positif dengan negatif 1 akan menjadi negatif. Jadi negatif 12. Oke. Jawabannya adalah negatif 12.